tempu, akumula hotu ona vaga ne'ebé maka husi 2016 até 2021, ohin dia 14 de dezembro de 2023, ita hamamuk ona sistema. Apresia mós ba diretór jerais, diretór nasionais, xefe departamentu, funsionáriu, asesores sira hotu, espesiál ba Diresaun Nasionál Empregu Estranjeiru, ne'ebé maka servisu ho responsabilidade, bele finaliza ona vaga ne'e iha tinan ida-ne'e. Di'ak, husu ba alin sira ne'ebé maka aplika vaga online iha tinan 22, depois joven sira, tantu feto mane, ne'ebé maka aplika vaga husi tinan 2016 to'o ba 2021, ita-boot sira sei hetan oportunidade. Ne'e naran ne'ebé maka ita sei publika iha kada munisípiu, ida-ne'e tuir porsi ida-idak nian. Ho totál iha ne'e ha'u foti rezumu de'it, orsida Diretór Jerál Formasaun Profisionál Empregu maka orsida sei ko'alia liu kada munisípiu, iha ne'e totál 50.578 ne'ebé maka sei publika iha Timor laran. Ne'e la'ós kada munisípiu, ne'e totál. Di'ak, atu hatete de'it ba kandidatu sira ida ne'ebé maka liu sira-nia naran iha ona, taka ona iha kada munisípiu, ita-boot sira bele, SEFOPE sei prepara kondisaun. Iha fulan rua, fulan tolu ne'e, ida mak ne'e faze primeiru, teste eskrita, faze segundu interview, se maka iha entrevista ne'e liu ona, signifika katak ita hatama ona sira-nia dadus ne'e ba iha sistema ida ema dehan Work Ready Pool. Fatin ne'ebé maka ita asegura ona sistema ida-ne'e, kompañia sira ne'ebé maka husi Austrália, sira ida-idak maka hili konforme haree ho abilidade no kapasidade ne'ebé maka ita-nia joven sira-ne'e aplika. Agora, se sira tama tiha ona sistema Work Ready Pool, saida mak sira-nia preparasaun ba oin? Preparasaun ba oin maka ne'e, ita atu sai ba rai-liur, tenke prepara mós pasaporte, ne'e primeiru. Tuir fila fali mai, ita-boot sira mós tenke prepara ita-boot sira-nia kondisaun saúde. Agora, se ema atu presiza ita-boot sira ba servisu iha liur, ema presiza mós saúde ita-boot sira-nian ne'ebé mak di'ak. Tanba ida-ne'e husu ba joven, ita-boot sira ne'ebé maka naran sei publika iha ohin, dia 14, haree ba ita-boot sira-nia saúde, garante ita-boot sira-nia saúde. Tanba atu tama Austrália, ita la'ós uza fila fali teste ida ne'ebé maka dehan ninia valór ne'e, ita bele hatete dehan kualidade ne'e aas. Se ita-boot sira selu tiha medical test, depois to'o be rezultadu mai mak la di'ak, signifika katak ita-boot sira bele liu tiha iha faze hira ne'ebé mak tolu ohin ne'e, maibé ita-boot sira sei la hetan oportunidade. Di'ak, ba kandidatu sira ne'ebé mak la pasa. Se iha entrevista, se iha eskrita ne'ebé mak kuandu la pasa, SEFOPE sei servisu hamutuk ho DFAT, PLF, hodi loke nafatin sentru formasaun iha rejionál, atu nune'e ita-nia joven sira ne'ebé mak la hetan oportunidade, sira mós sei hetan fila fali oportunidade iha tinan 2024 ba leten. Maibé, la'ós hatete dehan ita-boot sira tama hela sistema ida-ne'e. Sei mai rejista foun fila fali, iha fatin mai rejista foun fila fali, atu nune'e ita-boot sira naran ne'e foun. Labele dehan, oh, sistema ida online uluk ne'e kontinua, ne'e lae. Ida mensajen ikus liu ba iha públiku. Ita-boot sira haree, ita-boot sira rona iha fatin-fatin. Kuandu vaga ida hanesan ne'e kuandu atu taka, mosu pungutan liar, mosu ema ne'ebé maka hanesan uza broker hodi bele bá husu osan ba ita-nia joven, hodi hanesan uza informasaun sira ida ne'ebé mak lori Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál Empregu nia naran, lori Diretór Jerál nia naran, lori diretór nasionál nia naran, lori funsionáriu nia naran, lori mós partidu nia naran, husu ba joven sira, ita-boot sira tenke hato'o keixa ba, mai iha SEFOPE, ba mós iha polísia. Maibé kuandu bá hato'o keixa, tenke iha mós evidénsia ne'ebé maka forte. Ha'u hanoin ida-ne'e mak mensajen hato'o ba ita-boot sira, atu detalle liu kona-ba vaga ne'e, númeru hira kada munisípiu, ha'u sei entrega fila fali ba Diretór Jerál Formasaun Profisionál Empregu, Señór Carlito Cabral, sei hato'o fila fali ba ita-boot sira. Obrigadu. Obrigadu, Exelénsia Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál Empregu, ba Diretór Nasionál Empregu Estranjeiru, ba diretór sira hotu, asesór, no mós ba funsionáriu SEFOPE tomak ne'ebé marka prezensa ne'e, no mós ba média tomak ne'ebé ohin bele mai halo kobertura ba serimónia ida ohin. Ohin loron 14, fulan Dezembru, tinan 2023, SEFOPE hakarak fó sai ba públiku kona-ba rezultadu sistema online ne'ebé tinan hira kotuk ita-nia joven sira apply. I ohin, Exelénsia fó-hatene tiha ona katak prosesu sei la'o, maibé SEFOPE sei halo buat hotu-hotu, meius hotu-hotu para prosesa ita-nia kandidatu sira tuir rekizitus mai husi empregadór sira. Tanba ne'e maka hahú ohin ba oin, SEFOPE sei halo prosesu tomak, liuliu halo preparasaun ba prosesu tuirmai. Ohin Exelénsia hatete, sei iha teste eskrita, no mós entrevista, molok kandidatu sira-nia naran tama iha Work Ready Pool. Para bele hein ita-nia empregadór sira husu, ita oferese maka ita-nia kandidatu sira ne'ebé pasa prosesu rua ida ohin ne'e. Pasa entrevista ho pasa teste eskrita iha lian inglés. Ho ida-ne'e ami fó sai dadus kada munisípiu. Totál ne'ebé ohin Exelénsia fó sai, ha'u hakarak repete, iha 50.578 kandidatus. Ne'e totál tomak, 12 munisípiu inklui RAEOA. 13 munisípiu inklui RAEOA. Ha'u hato'o kada munisípiu. Primeiru, munisípiu Aileu. Ho totál 2.967. Totál. Mane, 1.729, feto, 1.238. Ataúro, totál 262, mane 191, feto 71. Baucau, munisípiu Baucau, totál 7.044, mane 4.263, feto 2.781. Bobonaro, totál 4.675, mane 2.871, feto 1.794. Covalima, 3.181, mane 2.106, feto 1.075. Dili, Dili mak boot liu, 8.281. Totál Dili, 8.281. Ne'e husi mane 4.712, feto 3.569. Ermera, 5.522, totál. Mane, 3.590, feto, 1.923. Lautém, 3.353, mane 2.075, feto 1.278. Likisá, 2.567, mane 1.548, feto 1.019. Manatuto, totál 2.096, mane 1.393, feto 703. Manufahi, totál 2.471, mane 1.592, feto 889. RAEOA, Oekusi, nia mak ki'ik liu, 990, ne'e mane 725, i feto 265. Viqueque, 3.774, mane 2.464, feto 1.310. Ho totál hotu mak ohin Exelénsia temi iha 50.578 pessoas. Dadus mak ida-ne'e, ninia prosesu ohin Exelénsia temi tiha ona, ida-ne'e husi Diresaun Nasionál Empregu Estranjeiru, ho ninia diresaun ne'ebé relevante, ami tomak, Exelénsia rasik, ami sei prepara kondisoens atu hakat ba iha prosesu teste eskrita no mós entrevista iha kada munisípiu. La'ós iha Dili. Ne'ebé ami ohin fó sai ne'e, dadus mak ida-ne'e, prosesu hotu-hotu sei halo iha kada munisípiu. Kuandu liu tiha prosesu ne'e hotu, ohin Exelénsia temi, tama iha World Credit Pool, maka tama iha sistema iha Dili, para bele responde nesesidade tuir empregadór sira-nia kritéria. Ne'ebé prosesu sistema online ida-ne'e só ho Austrália de'it. Nasaun seluk ita seidauk halo sistema ida-ne'e. Hanoin ida-ne'e maka dadus kona-ba prosesu online ne'ebé durante ida-ne'e sai hanesan polémika uitoan, ne'ebé ohin loron ami fó sai, ohin Exelénsia temi katak sistema baze dadus hamamuk tiha kedas. Ho rezultadu ikus mak ohin, 50 mil e tal, ita fó sai hotu, se prosesu mak sei determina liu ka la liu, ne'e fila fali ba kada kandidatu sira ninia kapasidade atu tuir prosesu teste rua ohin temi, eskrita ho entrevista iha lian Inglés. Hanoin ida-ne'e, obrigadu barak. Data fiksu ba teste ne'e bainhira? Di'ak, atu hatete de'it katak data fiksu ne'e, nia ita la tau iha data fiksu, maibé lais liu iha fulan Fevereiru, tarde liu mak iha Marsu. Tanba ita sei prepara kondisoens. Traballadór sira-ne'e karik liu ba servisu iha maioria ne'e área saida? Área hanesan ita-boot sira akompaña hela, balu ba iha aged care, balu ba iha ospitalidade, balu ba iha agrikultura, balu ba iha fábrika. Ida-ne'e mak iha. Exelénsia, iha mós asuntu seluk, ita haree katak durante ne'e SEFOPE liuhusi Sentru Formasaun Tibar no mós Becora fó formasaun barak ba ita-nia joven sira. Maibé ita haree katak servisu de mão de obra iha Timor-Leste ne'e maioria ema estranjeiru ne'e karik tanba saida, ita-nia joven sira bá hotu rai ke'e oinsá? Di'ak, atu hatán kona-ba preokupasaun dehan ita-nia formandu sira ne'ebé mak hetan ona formasaun iha sentru formasaun, oinsá mak ita sei uza fila fali ema husi liur. Ha'u hanoin ida-ne'e ita-boot sira bá husu iha imigrasaun, bá husu iha IGT, ne'e razaun saida. Tanba saida mak ema sira ne'ebé mak iha rai-laran, iha Timor iha hela, ema sira-ne'e mai ho vistu ida hanesan ne'e, hanesan ne'e, tenke simu nafatin sira-ne'e, razaun saida. Nusá la blokeia tiha sira ne'ebé mak mai hanesan badaen, buruk kasar hanesan ne'e, nusá la blokeia sira ba ita bele uza ita-nia rekursu sira ne'ebé mak agora iha. Agora ami, Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál, ami prepara de'it formasaun ba iha ita-nia joven sira. Maibé hanesan problema ne'ebé mak hanesan ohin ne'e, ne'e iha ministériu relevante sira mak tenke tetu mós ba ida-ne'e. Signifika durante ne'e SEFOPE fó de'it formasaun, maibé la fó servisu ba joven sira ne'ebé ke tuir ona formasaun. Ita-boot sira haree, se ita dehan SEFOPE la fó servisu, ida-ne'e ha'u hanoin la justu karik. SEFOPE, hanesan ita dehan ida maka ne'e kriasaun empregu rai-laran no rai-liur. Kriasaun empregu rai-laran maka ita kria ona hanesan ita uza programa ida, ema dehan programa auto-empregu. Oinsá ita bele kapasita ita-nia joven sira ne'ebé maka, por ezemplu, ohin dehan ona, sira tuir tiha formasaun iha sentru formasaun, sira harii sira-nia grupu ida, sira mós emprega ba, emprega servisu ba sira-nia an rasik. Agora, ne'e sira ida ne'ebé mak la hetan oportunidade sai ba servisu iha rai-liur, la hetan oportunidade ba funsionáriu, la hetan oportunidade ba iha administrasaun públika sira-ne'e maka, sira hetan oportunidade ba grupu ida auto-empregu. Agora, se ita dehan kriasaun empregu rai-liur, iha Austrália tama ona ba iha 13 mil, iha Koreia ba ona 5 mil e tal, depois iha Japaun foin mak faze ne'ebé maka ita hahú B2B, iha 14 pessoas, ita hein katak Brunei Darussalam mós dezamina informasaun mai iha SEFOPE, ha'u hanoin katak sé maka ita ninia joven sira ne'ebé maka ohin iha Proyek Redipul ne'ebé mak ohin ita dehan sira balu tama ona mak la hetan oportunidade, ita bele halo fila fali transferénsia ba iha sistema ida ne'ebé mak hanesan ohin ha'u dehan Brunei ne'e ne'e, ita bele bá ne'ebá, depois kompañia sira mak bele hili fila fali sira tuir sira-nia kapasidade. Exelénsia, Ministériu Justisa liuhusi Diresaun Notariadu husu SEFOPE atu halo pedidu ruma liuliu ba traballadór sira ne'ebé atu urus sira-nia pasaporte ne'e. Tanba kuandu sira ba indivíduu ne'e runguranga. Oinsá pozisaun SEFOPE nian? Ha'u hanoin hanesan se ko'alia kona-ba pasaporte ne'e sei iha rai-laran, ha'u hanoin ida-ne'e kompeténsia husi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál Empregu seidauk haruka ema, joven ka ou tantu feto mane ida nia atu bá trata ninia pasaporte direta ne'e, ne'e la iha. Ne'e konsiénsia husi ema ida-idak. Agora, saida mak SEFOPE halo, por ezemplu, ita-nia traballadores bá mai iha Austrália, bá iha Koreia mak sira kuandu falla iha ne'ebá, por ezemplu, sira pasaporte mate, ida-ne'e mak toma responsabiliza husi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál Empregu ho Ministériu Justisa. Agora, ami mós sei halo hela, trata hela kona-ba ema 700 e tal ne'ebé maka ita sei haruka ita-nia ekipa SEFOPE ho Ministériu Justisa hodi halo, bá hodi renova sira-nia pasaporte iha Koreia. Obrigadu.